Dai ni social media ntsa e hantavirus a majaw Miwa mungdan hta e masha marai langai mi kap nna si hkrum ai lam hpe shiga kaw na hpang e yawng kajawng nga ai lam rai nga ai. Ndai ana hpe hkrit kajawng ai lam gaw, lam law naw hku na jau e byin ai lam rai na re ngu na hkrit tsang nga ma ai. Masha langai hte langai hkra ai kaw na kap ai zawn re lam hpe n mu mada lu ai. Ndai ana gaw yu zawn re hkrung kanu nkau kaw na jam bra lam hpe mu ai. Dai hkrung kanu kaw na marai langai ngai hpe kawa ai kaw na me e, shi gaw ndai ana ndai kap ai hpe mu lu ai. Dai hkrung kanu a jit, jahkrat tawn da shara, ma-en kap ai shara hkan ni e hkra hkup ai rai jang kap ai. Dai jit hte ma-en hkan hkra na nang ladi n-gup hkan bai jum ai rai jang, dai ana hpe kap mai ai. Dai ana kap ai yu kawa tawn da ai ma-en hkang jit hkang kap ai lusha ni hpe sha ai kaw na mung kap ai hpe mu ai. Rai timung, ndai ana kap taw nga ai masha wa hpe e apup ai hku nna, hkra ai hku nna, ndai virus hpe n kap lu nga ai. Dai na, ndai ana kap ai marai langai ngai hpe tsi nga ai hkamja dap kanawn tsi sha num sha la ni kaw na mung n kap lu nga ai. Lama na she masha shada da kaw na kap ai rai jang gaw, hkrunlam hkawm ai ni hpe pat kau sa na re ai. Ngu mayu ai lachyum gaw, ndai ana kap ai wa gaw Miwa mung kaw na n mai le ai, kaga kaw na mung n mai shang ai hku re ai. Kap lawan ai coronavirus zawn, jam bra n lawan na matu, masha 1.5 billion gaw tinang hkai tinang quarantine galaw na nga nga ai, langai hte langai tsan tsan hkawm sa ai lam hpe galaw ai. Ndai ana gaw bat ni kaw na bat 8 lapran hta sinwop ni hta e ana kumla ni pru wa na, jau jau byin pru wa na gaw jahkru jahkraw, hkumhkrang de shan ni machyi na, ba na, kahtyet na, kalang lang gaw baw makret na, baw sin na, kashung na, kan mase na, kan machyi na zawn re ni mai byin ai. 4 ya kaw na 10 ya shawng na ana kumla ni pru ngut ai hpang gaw, nsa sa n hkru ai zawn re ni, jahkru ai zawn re ni, ndai COVID-19 hte bung ai lam ni byin pru wa na re ai. Bai na ndai hantavirus a majaw, shi gaw si chye ai shadang 138 nga ai lam hpe mu lu ai. Ndai ana a jau na byin pru ai kumla gaw, tukwi hte bung nna ya aten hta ndai hpe tsi lu lam n nga ai, shi hpe gara hku tsi na ngu hpe grai n chye shi nga ai. Bai nna COVID-19 zawn, ndai machyi ai masha hpe nsa sa ni n hkru ai majaw gaw, shi a nsa sa lam ni hpe e kyam sa na matu, karum ai hku nna, oxygen therapy ladat hte sha tsi nga ai. Ndai lam kaw na nang makawp maga na matu, masha n rawng ai dum nta, gawk, gudawng ni hte e dusat yam nga ni tawn ai, arung arai, ndai gawk ni hpe jasan jaseng ai lam hpe nang koi yen nna, lama na jasan jaseng na rai jang mung, lata dagraw, ndai plastic ni hpe lang nna jasan jaseng na hte, dai yu sip sip hkang ai hpum palawng dingsa ni hpe mung koi yen na na re ai. Ngut ai hte, ta larawt hpe raw kau na hka lum hte, ta hpe sap ya hte kashin kau hku nna, ndai ana hpe makawp maga mai nga ai.